En núna hefst seinni hluti málþingsins. Hann rauninni tvískiptur. Við byrjum að fá hérna erindi frá Vivek og Róbert og að þeim loknum gefst kostur á að spyrja spurninga. Þegar þeim lokið að þá koma fulltrúar stjórnmálaflokkana, setjast hér í panel og hver og einn hefur 2 mínútur til að bregðast við þeim umræðum sem hér hafa farið fram í dag heilbrigðismál. En nú ætla ég að bjóða Vivek velkominn. Hann endurskoðandi og ráðgjafi og hefur rannsakað hvert peningarnir rata úr almannaþjónustunni. Þetta erindi flutt á ensku en túlkað á íslensku. Þeir sem eru í salnum og vilja nýta sér túlkunina, það eru headset hérna sem við getum sótt ykkur og þá heyrið þið íslensku túlkunina. Þeir sem eru að hlusta á streymið heima, að þið getið einnig nýtt ykkur túlkunina, það á hlekk hérna inn á Facebook síðu ASÍ og það rás 2 sem þurfið að stilla á. En þá held ég að við byrjum bara. Dear Vivek, you can begin your presentation. Hi there, thank you for having me. So I'm going to talk about the English experience of a public healthcare system which has an increased number of private providers, and hopefully there'll be some lessons for Iceland. So an introduction to the English kind of national health system, they call it. It's quite similar to Iceland in that it is mostly publicly funded from central government, and most of it is provided by public hospitals and public doctors. One of the differences for the past 20 years in England, there's been an increased number of private kind of doctors and hospitals providing public services. So they're paid for by the public health system. And the other difference is in England, about half of the funding for elderly care comes from the privately paid for, and that the state doesn't provide much elderly care. It's normally other companies and other individuals that provide it. So to give you an idea of what's happened in England, around the early 90s, they started implementing a kind of market in healthcare. They wanted to change the way it was done. So at first, doctors were responsible for buying some of the healthcare services from hospitals. So this was public doctors buying services from public hospitals for their patients. Then around the late 90s, that was abolished, and instead there was these kind of regional government departments or kind of health departments set up to buy services. Now, in around the early 2000s, there was large waiting lists, and so what happened was a policy was put in place where independent companies could provide healthcare and it would be paid for by the government, but patients could go there instead, and they were called independent sector treatment centers. And as I said, the idea was to reduce waiting lists. Around 2003, this was extended upon, and there was like a national price set for operations. So every operation had a price attached to it, and patients could choose where they wanted that operation to take place, and the money would follow the patient to whoever provided it, whether it be the state hospital or it be a private hospital or a private group of doctors. This was expanded upon in 2009, where there was a change in the law, where basically they wanted to improve quality. So they said to patients, you now have a really wide choice of providers. You can choose who you want to get treated by, and that provider will be paid a national price. Then in 2012, that was expanded upon, and the law became that any healthcare service that was provided or paid for by the public sector above a certain size had to be put out for competition. So the public hospitals, private hospitals could compete to do that contract in the area, and they could compete on price as well. So they could say, we'll do it for cheaper. And so that's changing now because there's new legislation in the UK, but that's kind of where we've gone. So I think we've gone a lot further in this journey than maybe Iceland has at the moment. Now, social care, i.e. care for the elderly, is very different. Even after the Second World War, the UK government didn't really provide care for the elderly. It was left to charities and other private organizations. In the 1980s and 90s, the government wanted to encourage more investment into elderly care, so they encouraged international investors and
investors to come in and build or buy up care homes. What's happened is they assumed it would reduce the cost of care. So the assumption was this would bring in more capacity and reduce cost. What's happened over time, and I'll go into this later, is international investors like private equity and real estate investors have become big players in the UK market. And so unlike in this country, it is already mostly privately provided in England. So you may wonder, well, what happened? We've had this for 20 years in the healthcare market. So what's happened? Well, as you can see, here's just one example. The number of treatment, like day treatments of patients that's been done by private kind of providers, so not by the state, is around, it went from around 1 and a bit percent to around 6%. It's grown a lot more since then. So now private providers, private hospitals, provide over about 5 million of the treatment operations that are done, and these are paid for by the public sector. So this is, we've kind of encouraged people to use them to reduce waiting lists. In terms of the nursing care, like elderly care, as you can see, the blue one on the screen is the government-owned care homes. So there was some that were owned by local government. As you can see over time, the number of beds that is provided by government care homes has basically reduced to nothing. The orange one is provided by the state hospital system, so a certain number of people can access elderly care from the National Health Service, but it's only if they're very serious health needs. The grey and the yellow are independent, so owned by private, they could be charities or for-profit businesses. And as you can see, most of the beds in the UK are provided by them, and the little amount that the government did provide has basically disappeared over time. And in terms of how people pay for it in elderly care in the UK, the dark blue bar is private pay, so that's where individuals pay for their own care. The light blue bar is state, and then the red one is where the state pay for things that are provided, local government pay for things that are provided by local government. So as you can see, almost half of all the money that goes into elderly care in the UK is paid for by individuals and their families. Local government does not pay for it. So I think what would be interesting for you as an audience is to know what happened after 20 years of this. What are the outcomes? So one way to look at this is, what were the motivations behind this? And I think this rings true with what's been said in this room already. There was a belief that this competition would lead to better quality. There was this idea that it would increase capacity, because instead of waiting for the government to build more hospitals, they could instead rely on private companies to build them for them. They wanted to reduce waiting times, and they wanted to give patients more choice. So this was the policy aims that they put in place. So one of the arguments was about efficiency. And in a sense, there has been some efficiency, but it's kind of at what cost? It's a kind of mixed picture. So what happened was, when they encouraged private companies and private hospitals to set up and provide government services, what the private hospitals did is they set up these very unusual hospitals. They are basically similar to military hospitals in the battlefield. They're very simple. And what they do is they're like a production line. They choose simple operations like hip replacements, and they just do as many as possible in a day. So it's like a production line, like in a factory. What they also do is they choose the simplest patients. So they will choose the really easy patients with little complications. They don't choose complicated patients. The state hospitals still have to deal with them. But the way pricing works in the UK, the price that's paid is meant to subsidize the cost of the easy and the hard patients. So if you only treat the easy patients, it's easier to make a profit because you don't deal with all the complications. What they also have done is they have less staff and they lower their pay. So this quote here is from a lawsuit happening at the moment in the UK. And this private hospital wants to keep providing government-funded services. And they said if you go back to the government terms and conditions, pay would increase by about 15 to 20%, because that's how much they've undercut the pay of people working in these private centres. The other aspect that you should bear in mind is that these private providers have avoided a lot of costs that the public hospitals have to pay. So they say they do it for cheaper, but that's because they avoid a lot of costs. The costs they avoid are training. All the training is still paid for by the public sector. So the public hospitals and the government pay for the doctors' training, even though they work in the private hospitals. And the safety and emergency care. If something goes wrong in a private hospital, they just take them to the public hospital and they say, you deal with it now, and it's your cost. And so, in a sense, it looks like you save money,
But then if anything goes wrong, you just go back to the public system. So ultimately, how much money has been saved overall, it's quite hard to tell whether it was been worthwhile in that sense. This other idea is about capacity. We said, oh, we'll have a lot more capacity because we have all these private hospitals now. One of the big issues in the UK is the thing that's in short supply is doctors. We don't have enough of them. Now, what happens is it's the same doctors who work in the public hospital and the private hospital. They just they move between them throughout the day and throughout the week. But the thing is, in the public hospital, the doctors see more patients in the day than the private hospital. So in a sense, we may end up in a situation where they see less patients overall, but they like working in a private hospital because they have more time and they get paid per operation. So the doctors are quite happy with it. As I said, the doctor training is still carried out by the public system, but the private hospitals benefit from that. The other thing is, because of this private capacity, the government has underinvested. They haven't built as many hospitals as they should have because they said, oh, but the private sector can, and we'll just pay them for it. But that's a very expensive way of building capacity. And this has become a big issue in this pandemic because the private hospitals do not want to treat public patients. And the reason why is because there's been a backlog of insured patients. People have private insurance, and they pay more than the public sector does. So the government at the moment is asking private hospitals to help them clear a waiting list. But the private hospitals are saying, no, we don't want to because we can get more money from insured patients. So that capacity when we need it the most is not available. So it's become a big issue at the moment. The other issue is conflicts of interest. In the UK, we found that over nearly 600 doctors own shares or equipment in private hospitals. And NHS hospitals, the public hospitals, are spending about 709 million kroner, 11 of them, paying private hospitals where their doctors own shares to do the work their doctors could do in the public hospital. So the doctors have a slight weird incentive. The doctors are like, I could do the work in the public hospital and get paid a fixed salary, or I can go to the private hospital and do the work and get paid for every single operation I do, and I get a share of the profit. So unsurprisingly, they like to go there and do their work. So this is one conflict of interest. The other one is over-treatment. If the doctors are paid per treatment, they are encouraged to over-treat you, and that's something that you don't normally get in a public system. And the other thing is the power of the doctors. Because the doctors are the ones in short supply, wherever they go, the money goes. Wherever they go, the public funding goes. And so they have a lot more power in the system, and there's been lots of issues around doctors just saying to public hospitals, if you don't give me better conditions, I'm going to go work somewhere else. And so this has been made worse by this. I think the other aspect is, because of this, we've turned healthcare into like a consumption good. So now this is pictures from the websites of private hospitals in the UK. They are targeting people who would use the public healthcare system, but saying, oh, you can jump the queue, you can get treatment quicker, just pay us, £190 for a scan, or here's some, pay for it like this. Now, you may think people in the UK are wealthy, but not that wealthy, so how do they afford this? Well, they offer you credit cards. They'll say, oh, we'll lend you the money. That's fine. We'll give you a credit card. You can spend £20,000. That's a lot of money. That's like almost a year's salary for 50% of people. And so they'll just give you the money to do it. So we're creating this kind of indebted consumer in a system where you probably wouldn't want that. Now, that's the private hospitals, or what's happened with privately provided hospitals. What about elderly care, which is a different thing? What's happened in the elderly care market is you've ended up with these kind of private equity companies, which are like international investors who invest for the short term for big rewards. They have taken over a large chunk of the market. They are the biggest providers in our market. Now, one of the things they bring with it is very complicated business structures. So this is an example of one. I can't make it bigger, but it's very complicated. This is just to provide a few care homes in the UK, and they have so many companies. And you may wonder, what are all those companies doing? That each circle is a company, by the way. I know that it looks confusing, and it is confusing. Why? You may say, why? What are they doing? So they are separating out the company that provides the care, who employs the workers and gives you the care to the elderly, from the company that owns the property. And they do this partly for tax reasons and partly because then they can move profit from a company in the UK where it's taxed to a company overseas where it's not taxed. And so a lot of it is tax avoidance, and also to protect these assets, basically to protect the property from being taken in a lawsuit. There's lots of loans between these companies, and that's also a way of extracting money, public or individuals' money, from the care system to
the Cayman Islands and other offshore places where there's little tax. And as I said, they use a lot of tax havens. So one thing we did was we looked at the differences in how the big for-profit and not-for-profit companies in care spend their money. So if you give them £100, if you say 100% this is your income, where does that go in the companies? And so this is what happens. So this is the biggest 26 companies in the UK that provide care to the elderly. This is a breakdown of where they spend their revenue. So the largest cost is staff costs, so about 56%, 54%, so over half goes towards staff, which is what you'd expect. But if you look at the things highlighted in yellow, which says rent and net interest, that's like payments you make for the property and also payments for debt, for loans you have. If you look at the large for-profits, they're spending almost 11% of their money on rent and about 5%, 6% on interest on loans. And you may be like, well, why are they spending so much on that? Because that's money that could be spent on the care of the patients they have, the residents. And a lot of that money is money going to themselves. Back to that complicated diagram, this is money that's owed from one company to another, but they're all related in a giant web, like a spider's web of companies. So it's a way of shifting profit. And you may wonder, well, why do they do that in the UK? And the reason why is because they want more funding. So they often will say, well, our companies aren't making any money, so please give us more money. But actually, they're not being honest about how much money they're making because some of it is being shifted out before it reaches that profit line. And so it's confusing our policymakers a lot. Now, this was just to break it down. This is the same as the last chart, but it's broken down the for-profits by the ones that are private equity and the ones that are not private equity to the first two columns on the left. Now, if you look at the yellow box again, if you look at rent and you look at interest paid out, the private equity ones spend about £10.83, so about 10 to 11% of all the money that you put in, if you go to a home like that, is going to debt, which is often to a related company. It's to someone they own as well, so it's just money being shifted out. And for rent, it's quite high as well because they are shifting money out and they're not being honest about where that money is going. And that's money that could be spent on patient care. That's money that could have provided more places. So I'd say the big issue with these complicated companies is they often have a lot of debt. So they're very fragile. If things go wrong, if there's a change in the industry, if costs go up, they could easily collapse. And in England at the moment, we're at a place where the biggest 5 care home providers, the biggest 5 companies are all up for sale, but there's no buyers. They've been up for sale for a number of years. And the reason why there's no buyers is because they've taken so much money out of them that these companies are like hollow. There's nothing in them. They're like Swiss cheese. There's all these holes in them. And so the other issue is they're too big to fail. These providers, if any of them collapse, there's no one but the government to step in. So we've gone from what was an okay market, it was stable, to a market where we are at risk of having to, bail out lots of care home companies. So I'll finish with this, some implications for Iceland, because it sounds like you're at the start, potentially, of a journey like this. I'd say the first question is your health system large enough to get all these efficiencies from outsourcing? I mean, we talked about the efficiencies in the UK a bit. I mean, even given the size of the population in the UK, 65 million people, so there's a lot of money spent on health. As I said, the efficiencies we thought we'd get from outsourcing healthcare haven't been that great when you put into account all the costs of training that's been missed, the cost of emergency care, and actually the fact that it's the same doctors providing care. So actually, we haven't benefited that much. Now, I don't know about Iceland. I think that's something for you to think about, but you're a smaller country, obviously. So normally these efficiencies come from big sizes, from scale. So I don't know if you would get the same benefits as the UK, and I say benefits with a caveat that we didn't really get that many benefits. I think the second thing is, what will this mean for the bargaining power of your doctors? In the UK, one thing that's happened increasingly is public hospitals have set up private patient wings. So inside the public hospital, there's a private paying part of the hospital where the doctor will go in there and earn money per treatment given. And when we asked hospitals, public hospitals, why do you do this? Is it to make lots of money? Some of them said, we don't make any money from it. So we asked them, well, why do you do it then? Because you're directing resources away from the public system in a public hospital. And they said to us, because our doctors told us to. They said, if you don't, we'll go to another hospital. And so the doctors are starting to drive the decision-making. And it's not necessarily in anyone's benefit. It benefits the doctors a lot.
obviously. But not all doctors agree with this, I should say. Like, a lot of them are against what's happening, but some are benefiting a lot from it. And I would just say, I'd think about, why do the doctors want to work in the private system? Maybe they are overworked in the public system. They are in England. And maybe they're not paid enough or appreciated enough. So maybe better to focus on that. That would be better long-term strategy than these private hospitals which create all kinds of other problems and conflicts. The next one is about regulation. I showed you that really complicated company structure, that giant web of companies. In England, we've had this care home called Southern Cross that actually collapsed a few years ago. And it scared the government because there were buyers at the time. Other companies said, we will buy out this company so you don't have to have any elderly people homeless or not without care. But the thing is, that company was so complicated that the government now has regulators who look at the finances of all these companies. But yet, even though we have so many experts in the UK, so many people who understand finance, they still can't predict when a company is going to collapse. They still can't tell what's going on. And we have a company that's in collapse at the moment, and no one saw it coming in the regulators. So I would look at this the same way as the banking crisis. You may find that some of these businesses and the way they operate is too complicated to regulate. And for a smaller country, or even for a big country like the UK, we struggle to regulate them. We struggle to understand what it means, and we struggle to understand what they're doing. So I would say, if that's the case, maybe you don't want them in this country. Because in the UK, there's a whole debate now about whether we want them in the UK, because it's causing damage to our country, and we can't understand what they're doing. It's very complicated. And I suppose the final point is, when it comes to a healthcare system, outsourcing and privatization seems like an easy option, because it's like, let's save some money by outsourcing. But I'd say, look, think about, what are your priorities in your healthcare system? Who decides? If you ask doctors, they'll say, oh yeah, I want to buy this new machine and this new drug, and there's always 100 things they want to buy. And so if you let them lead the debate, they will buy lots of things. You may not want all of them. So in the UK, we've been starting to have this debate. What do we want our healthcare system to provide? Because we live in a different world from after the Second World War when we set it up. There's so many more treatments available nowadays. We may not want to fund them all. We may want to focus more on primary care, on prevention. That's where the conversation was going in the UK before COVID and the pandemic hit. So you may want to think about, is there other ways we can deliver innovation without outsourcing? Are there other ways we can spend our money wisely without overspending on things that may not be the best for our health system? So I just leave you on that, and thank you for your listening. Thank you, Vivek. Takk hérlega fyrir þetta. Þetta var mjög áhugavert erindi og svo sannarlega erindin í okkur umræðu okkar heilbrigðiskerfi. Næst það Róbert Farestveit sem ætlar að halda erindi. Róbert sviðsstjóri sviðstefnumótunar og greiningar hjá Alþýðusambandi Íslands. Alþýðusamband Íslands hefur fyrir þessar kosningar komið með slagorðið það nóg til. Og Róbert ætlar að svara því hvort það sé ekki nóg til fyrir góða heilbrigðisþjónustu. Gjör svo vel, Róbert. Takk fyrir það. Já, við erum svona aðeins að fjalla kannski útgjaldaliðina á þessu topiki hér í dag, en ég ætla aðeins að fara inn á hina liðina sem eru tekjurnar og fjármögnun heilbrigðiskerfisins. Og það má segja að það eru svona tvær ástæður kannski fyrir því að við erum að ræða heilbrigðiskerfið í dag. Önnur sú að kerfið auðvitað vanfjármagnað. Og það sést auðvitað kannski með tveim leiðum. Myndið til vinstri sýnir fjármunamyndun í heilbrigðiskerfinu, OECD-tölur. Þetta á fjárfestingi í heilbrigðiskerfinu. Þetta á meðalfjárfestinga ári frá 2010 til 2019. Þá sjáum við það að fjárfestingi í kerfinu hefur verið lág á alþjóðlega mælikvarða sem hlutfall af VFLF. Hægri myndin sýnir tölur sem Gylfi Zoëga tók saman og birti í vísbendingu sem þá metin útgjaldaþörf í heilbrigðiskerfinu. Það þá þetta á við Landspítalann. Það þá tvær leiðir til að horfa á það. Annars vegar þá raunútgjöldin miðað við verðlag sem sýna þá auðvitað þó nokkra aukningu. Síðan það raunútgjöld miðað við launaþróun og taka tillit til þátts launakostnaðar í heilbrigðisþjónustu sem sýna þá að kerfið hefur ekki haldið við útgjaldaþörfina.
Hin ástæðan fyrir að vera að ræða þetta í dag þetta öldrun þjóðar. Og hér getið þið séð þá aldursdreifingu þjóðarinnar 1950 og síðan getið þið séð hvernig þá 0–9 ára 20% af mannfjöldanum á þeim tíma. 1970 erum við svipaða dreifingu en síðan 1990, 2020 eða 2010 og síðan 2030 og 2050 þá sjáum það að þjóðin að eldast ansi hratt. Við getum þá séð það að þetta mun hafa töluverðar áskoranir í för með sér fyrir ríkisfjármál og opinber fjármál. Það í fyrsta lagi út af því að eins og myndi sýni hér og þetta úr langtímaáætlun fjármálaráðuneytisins að kostnaðurinn við eldri aldurshópana fyrst og fremst stóri útgjaldaliðurinn í heilbrigðisútgjöldum. 48% heilbrigðisútgjalda eru vegna einstaklinga sem yfir 65 ára og þriðjungur landsmanna verður yfir 60 árið 2050. Það þýðir að það verður helmingsvöxtur á heilbrigðisútgjöldum næstu 3 áratugi. Og þetta hefur áhrif á opinber fjármál og afkomu ríkissjóðs. Myndin hér sýnir það að heilbrigðisútgjöld fram til ársins 2050 munu fara úr því að vera tæplega 8,5% af AFLF í að vera tæplega 11%. Að óbreyttu, og það þá óháð því sem kannski ríkissjóður glímir við út af núverandi efnahagsáfalli, þá mun þessi þróun ein og sér kalla á það sem þeir hafa kosið að kalla afkomubætandi aðgerðir. Og þetta tengist auðvitað því að afkomu ríkissjóðs hefur verið veikt á undanförnum áratugi. Nýleg samantekt sýndi það að þetta 27 milljarða tekjuveiking á árunum 2013 til 2019 af lögfestum breytingum. Inn í því eru ekki afnám bankaskatts 2020, tekjuskattsbreytingar 2020, afnám auðlegðarskatts eða breyting á veiðigjöldum. Þannig að rekstur ríkissjóðs var tæpur fyrir heimsfaraldur og þessi þróun ein og sér hefur áhrif þar á. Alþýðusambandið hefur gert samantekt á skattkerfinu í þessu samhengi og hátt velferðarstig kallar óbreyttu á skilvirkari opinbera gjaldheimtu og heilbrigðiskerfið auðvitað bara einn hluti af þeirri tekjuöflun sem kerfið kallar á. Og markmið skattkerfisins í sjálfur að vera hannað með þeim hætti að það safna tekjum á sem hagkvæmast á skilvirkan hátt og hefur sem minnst neikvæð áhrif á efnahagslega starfsemi. Myndin sýnir nokkurn veginn þann vanda sem við glímum við. Skattbyrði frekar jöfn milli launatekna og fjármagnstekna, eða það segja heildarskattbyrði og skattbyrði launatekna jöfn upp á svona efstu 10% í tekjudreifingunni og þá verða þarna ákveðin skil. Eftir því sem við förum ofar og þeim efst sem við förum í tekjudreifinguna þá lækkar skattbyrði sökum hærra vægis fjármagnstekna í samsetningu tekna þeirra tekjuhæstu. Og þetta ákveðin vandi sem við þurfum líka að bregðast við, að hanna réttlátar skattkerfi til að afla tekjum fyrir velferð þjóðarinnar. Skattkerfið og uppbyggingin á því hefur auðvitað ýtt undir aukin ójöfnuð og þessi mynd sýnir það að til dæmis ef við horfum hérna á efstu tíundina þá það að eignadreifingin mun ójafnari heldur en tekjudreifingin. Efsta tíundin á helming á öllum eignum en þriðjung á öllum tekjum. Hægt að bregðast við þessu og þessu misræmi sem hér með nokkrum einföldum leiðum sem við höfum nýlega tekið saman í skýrslu sem við gáfum út í síðustu viku. Eitt vandinn að skattlagning fjármagnstekna lægri heldur en á launatekjum sem til dæmis gefur þeim sem starfa í eigin fyrirtækjum svigrúm til þess að telja fram launatekjur sem fjármagnstekjur og spara þá og skapa skattalegt hagræði. Við getum brugðist við þessu með einföldum leiðum til þess að takmarka svona svokallar tekjutilfærslur og það myndi styrkja tekjur eins og opinbera 3–8 milljarða og þetta í raun og veru ekki skattahækkun sem slík, þetta myndi leiðrétta framsækni skattkerfisins, þar sem jafna skattbyrðinu upp allan tekjustigann en þetta ekki skattahækkun vegna þess að þarna eru launatekjur taldar fram sem fjármagnstekjur með mætti segja óeðlilegum hætti og einhvað sem nágrannalöndin hafa brugðist við. Hin leiðin væri að koma á það sem við kallum skynsamlegri skattlagningu stóreigna og í því samhengi þá vert að rifja upp tilurð kerfisins þegar fjármagnstekjuskattlagningu var komið á 1997
þá var það gert með lágu þrepi 10% fjármagnstekjuskatti sökum þess að þá var eignarskattur til staðar. Eignarskatturinn þá var þó öllu leyti verr hannaður heldur en til dæmis auðlegðarskattur sem kom síðar, þar að segja hann lagðist á stærri hóp einstaklinga þóttu þeir hafðu svipað skattbyrði í för með sér. En mat á það hvernig stóreignaskattur kæmi fram í dag væri miðað við þróun á hreinni eign heimilanna væri 20 milljarðar í tekjuauka fyrir ríkissjóð. Þótt að þessi skattar hefðu skilað á bilinu 2 til 11 milljarðar á verðlagi þess árs á sínum tíma. Og eignarskattarnir þeir jöfnuðu skattbyrði eftir fjármálahrunið. Þetta sjáðu 3 ferla, rauði skattbyrðin 2019 og þessi dökkblái sýnir skattbyrðina 2013 án auðlegðarskattsins. Þá sjáum við það að skattbyrðin þá án auðlegðarskatts, það er að segja þegar hort fram hjá honum, sambærileg við í dag að því leytinu til að hinir allra tekjuhæstu fara í stiglækkandi skattbyrði. Auðlegðarskatturinn sem ljósbláa punktalína sýnir jafnaði þessa skattbyrði upp tekjustigann. Þannig að kerfi hélt framsækni sinni að því leytinu til að það var stigvaxandi skattbyrði upp allan tekjustigann. Og svo að lokum það auðlindagjöld sem þarf að endurskoða og hér til dæmis bara mat á auðlindarentu í sjávarútvegi sem á bilinu 30 til 70 milljarðar á hverju ári og veiðigjöldin einungis lítið brot af því. Rauða línan sýnir veiðigjöldin og auðlindarentan þarna súlurnar sem metnar með 2 ólíkum aðferðum. Þannig að endurmat á auðlindagjöldum eitthvað sem getur líka styrkt tekjuöflun ríkissjóðs. Auðlindagjöld í sjálfu sér eitthvað sem var þetta tileinkað sér í rentu skattlagningu í fleiri greinum en sjávarútvegi en þetta mat byggir á sjávarútvegi. Að lokum þá þetta fjárhagslegur ávinningur í því að loka glufum í skattkerfinu, auka hlutleysi skattkerfisins með tilliti til launatekna og fjármagnstekna, innleiða skynsamlega eignarskattlagningu en það þó mikilvægt að taka fram að það í sjálfu sér ekki hvaða skattaverkfæri við veljum til að nýta, það heildar samhengi ólíkra skatta sem skiptir máli og það hver framsæknin í kerfinu. Í dag eru gallar í núverandi kerfi, hversu framsæki kerfi á að vera, hversu stigvaxandi það á að vera í síðan endanum auðvitað pólitísk spurning. Það að það koma á skynsamlegum umbótum í auðlindagjöldum, eins og ég nefni, innleiða auðlindagjöld í fleiri greinum, en líka að horfa til skattlagningar sem tekur til ytri áhrifa, til dæmis í ferðaþjónustu, það sem álag á innviði og fleira, þá mikilvægt að innleiða þá skattlagningu sem horfir til ytri áhrifa. Síðan alltaf mikilvægt að horfa til þess að umfang skattsvika hefur verið metið og það eru verulega fjárhæðir, 3–7% af vergri landsframleiðslu á ár hvert, sem geta verið í kringum 100 milljarðar. Og síðan það takmarka skattafléttur eins og Vivek dró fram sem fyrirtæki nýta sér og glufur í skattheimtu. En það ljóst að það nóg til í því samhengi að við getum gert réttlátar skattkerfi og undirbyggt þá tekjur ríkisins til framtíðar. Þetta svona það sem ég ætlaði að draga fram í þessari mjög snöggu yfirferð en vona það hafi verið gagnlegt. Takk fyrir. Takk kærlega fyrir þetta, Róbert. Nú höfum við aftur opið fyrir spurningar og sal og við höfum aftur sama fyrirkomulag og við erum hérna með menn sem allt ykkur með hljóðnemana. Við ykkur að rétta upp hönd, segja til nafns og bera upp spurninguna í stuttu máli og til hvers þið beinið henni. Ég píni ykkur bara í þögninni þar til ykkur gefið sér fram í að vera með spurningu. Hi, my name is Ólafur Þór Gunnarsson. I'm a member of parliament.
for the left Greens. I'm speaking English because I'm referring my question to Vivek. My question regards, there are differences between the healthcare system in the south and the one in Scotland. And to my understanding, there have been more than subtle differences between the two, in that the people north of the border are actually enjoying a better NHS than the people in the south. Could you explain to us in which regard the main differences are between the two? Is this on? Yes. Yeah. So in the United Kingdom, England, Wales, Scotland, Northern Ireland, the four kind of main countries, as it were, have different ways of running their health system. So to give you another example, in Wales, they don't pay for prescriptions, for example, or there's certain things that they don't pay for that in England you pay for. The Scottish system, I don't study it as much. I've been mostly focused on English, but their NHS has had less of this private provision. They've kept a lot more within their kind of the public system in terms of delivery. And I think they focused a lot more on kind of working standards, but also on making everything join up so all the different parts work together. One of the downsides to the English system is because you have so many different organizations working on patients, there's less joined up, less communication between all these different parts. So patients kind of end up being lost among the system sometimes. They kind of fall between the cracks, as they say. And so that's one of the big differences. Scotland has kind of retained, to some extent, some of the older ways the NHS worked, while England has pushed forward with this kind of more what they call marketized way of looking at things. But then there's a law going through Parliament in the UK which will change the English system a lot and get rid of some of this competition, because they've found it to be a hindrance to doing good healthcare. Gjör svo vel. Ég heiti Halla, framkvæmdastjóri ASÍ. I will follow up on Oliver's lead and speak English because I'm directing my question to Vivek. If you could comment a little bit more on the difficulties of regulation. Okay. So we hear a lot the song here that we just need to regulate properly and ensure the right amount of regulation and implementation of that. So if you could tell us a little bit more about the complications of trying to regulate, especially these big for-profit companies, and if you believe a small country like Iceland could have the know-how to meet these large corporations. And that's a really good question, thank you. Yeah, in England, obviously, when you start to have private companies and competition where patients can choose, you need to be able to regulate. One of the first things patients need is to understand differences in quality of care. So they have bodies that rate the hospitals and services, whether they be public and private, on the quality. But that's very hard to measure. It is extremely hard to measure sometimes quality. You can measure some things, like deaths and things like that, but a lot of it is hard to measure, especially with elderly care. So in the UK, there's been a lot of scandals where a company that cares for elderly people has been receiving excellent ratings. They've been said they're very good by the regulator. And then a journalist goes in with a secret camera and finds that there's been horrible abuses going on there, like people being treated really badly. And so it doesn't often work in the way we'd expect. And we have a lot of inspectors in the country who are looking at these things. They go regularly to these homes, but they can't spot these issues because the companies make sure everything looks good when they turn up. And in terms of financial regulation, that's even harder. The assumption has been up to now that we don't need to, because that shouldn't matter if the price is cheap. But the issue is, especially with the care homes, is we rely on them. If one of those companies goes
into trouble and has to close. There's no alternative accommodation for these elderly people. We just don't have that in the UK. And so we'd have to have a state bailout. And at the moment, that's what people think may happen. They think that it will eventually lead to the government having to buy out these companies, a bit like the banks in 2008, all over again. And so financial regulation is actually very hard as well. And as I said, some of these companies are very complicated. And the people who understand them are being paid twice as much to work for the company because the regulator can't afford that. And so I'd say for a smaller country like Iceland, you have to be a bit careful because you may think you're going to save a lot of money with the outsourcing, but when you take into account some of the costs of these regulation and doing it well, you may find it's not as clear-cut whether it was worthwhile or not in the long term. Fleiri spurningar? Svo vel. Yeah, hi. I wonder about the rhetoric that always crops up. We have this in the education system where money follows the student. We're hearing the same rhetoric in the healthcare system. Money follows the patient. And they blast in at the same time no added fees. But we've seen that in the education system that there are added fees always. So how to I mean, your lecture, your presentation showed the end effect of it really clearly. So how can we better combat this rhetoric and show how it's not really, I mean, it sounds good, it sounds reasonable, but the end effect is not that pleasant. Yeah, thank you for your question. That's a big issue when it comes to elderly care. The government, the local government, when it does provide care to the elderly, it pays for their fees. There's all these additional fees. So a haircut costs more. If you want a haircut, that costs you money in a home, believe it or not. Sometimes extra baths cost money. Certain food costs, like nice food costs more money, believe it or not. It's a bit strange, and that's often how some of the for-profit companies make extra money. Now, not all of them do that. There are charities, big charities that operate in the UK, and there are some other for-profit companies that don't do that. So it varies a lot depending on who the owner is and how much money they expect to make out of it. You can make a small profit, but not much. In terms of money following the patient, that is a powerful rhetoric, and because it seemed to reduce waiting lists, people really liked it. I think increasingly, though, because there's been scandals in some of our private hospitals about patients being overtreated, and the fact that some of their doctors have an incentive to encourage them to go to private, even though they could be treated in the public, people are starting to realize that it's kind of a double-edged sword. It's not quite what you think it is. And I think the big issue with healthcare, at least, is because you rely on the doctor to tell you what they think's wrong with you, and you trust them, there's more scale for abuse if the doctor is greedy. Now, not all of them are, so, a lot of doctors aren't like that, but it doesn't take many to be like that for things to start going wrong, and we've had some really bad news stories about doctors who've done quite bad things for money. So, yeah, it's a hard one, because it sounds... Politicians too? Boy, politicians. Fleiri spurningar? Drífa, gjör svo vel. Þú þarft nú yfirleitt ekki ljónema. Thank you for a very interesting lecture. Two questions, or maybe a comment, because there is this fusion between the public system and the private system. But you actually divide the private system into NGOs, or non-profit, and for-profit. And I think that's a really big confusion here. And we shouldn't put that on the same hat. So thank you very much for your clear presentation that divides, that puts the weight on this differential. Another thing is the staffing, which we as a labor union, of course, are very concerned about. What we have seen in the newly privatization is the first thing that was fire the chef. So the elderly people should not get hot meals 2 times a day because that costs too much. Has there been any
Do you have some facts about the situation of the healthcare workers in the public and in the private sector? Thank you. Thank you for that. So it's hard in the UK to have this information because no government body collects it. It's not transparent to an extent. I know in California and America, they have much more information available about what happens to elderly care homes when they're taken over. And there they find that what some of the private owners do, the for-profit ones, not all, but though especially the private equity ones who are looking to only invest for a few years and then leave, is they often cut the number of staff. They either focus on having lots of cheap staff, like newly trained, who don't have to be paid much, or they sack a lot of the kind of normal day-to-day stuff and hire a few nurses who are highly skilled, but make them do two jobs. They make them do the nurse's job and the job of a carer. In the hospital system, the big savings they often get are through reduced pensions and benefits, because the National Health Service, the public sector, provides a lot more of those benefits, and so they will often cut that out. What the big issue in England, and particularly with elderly care, is it's mostly women in their middle age, so 30s to 50s, who are working, and they're being paid some of the lowest wages in the country. And the job conditions are so bad that they'd rather work in a supermarket or in Amazon, in a delivery center, which are horrible. So we don't treat the staff well, and a lot of the money that could go towards them is instead going towards profit or being burned away. So it's not, in the end, the staff lose out quite a lot from a lot of these, unfortunately. Frekari spurningar? Þá þakka ég Vivek og Róbert kærlega fyrir þeirra innlegg, og það vel við hæfi að nú fáum við stjórnmálafólki hér upp á svið. Þið megið fara úr. Hér eru fulltrúar 9 flokka sem munu bregðast við því sem hér hefur framkomið, og ég ætla að fá að raða ykkur hérna við borðið þegar Sjálfstæðisflokkurinn hérna fyrstur. Helga, þú næst Samfylking. Laufey, Sósíalistaflokkur, gjör svo vel hér. Framsóknarflokkurinn, gjör svo vel. Það er Jóhann Friðrik. Viðreisn, gjör svo vel. Ólafur, gjör svo vel. Vinstri græn. Píratar, Levi. Við höfum hér. Jafnt. Nei, veitur? Nei, toppa, eitt til hægri og vinstri, já. Gjör svo vel, Lóa og Tómas. Jæja. Þetta gekk alveg rétt slimrandi. Það er ekki hægt að biðja það betra, taka leiðbeiningum mjög vel. En hér hefur verið rætt heilbrigðiskerfið, einkavæðingu, öldrun þjóðar og öll þau stóru viðfangsefni sem heilbrigðiskerfið okkar stendur frammi fyrir. Hér fá fulltrúar flokkana 2 mínútur til að bregðast við. Ég hörð á tímamörkum, við ykkur að virða þau, og við byrjum á Sjálfstæðisflokki, en það er Bryndís Haraldsdóttir sem nú mun bregðast við þessum umræðum. Gjörðu svo vel, Bryndís. Já, takk fyrir. Heyrist ágætlega í mig svona? Ég þarf ekki að beygja þetta neitt. Já, fínt. Heyrðu, ég bara þakka kærlega fyrir að vera boðið, að fá að vera hérna með ykkur í dag, og þakka fyrir þennan mikla áhuga á heilbrigðismálum, tek undir mikilvægi þessa málaflokks, og mér langar nú að byrja á því að segja, vegna þess að hér höfum við verið að ræða ýmsa ágalla á kerfinu. Þá finnst mér ágætt að byrja samt sem áður á því að minna okkur á það að við búum við mjög gott heilbrigðiskerfi. En það eru auðvitað fyrst og fremst gott vegna þess starfsfólk sem starfar í kerfinu. Því að það eru auðvitað mannauðskerfi, það byggir á því fólki sem þarna vinnur. Nú, ég var beðin að koma með svona áherslur míns flokk hingað inn, og þær eru fyrst og fremst þær að allir eiga rétt á fyrsta flokks heilbrigðisþjónustu, óháð efnahag og óháð búsetu. Við viljum sem sagt tryggja að allir séu sjúkratryggðir eins og er í dag, en við viljum líka auka frelsi einstaklingana til að ákveða hvar og hvernig þeir þiggja sína þjónustu.
viljum sem sagt tryggja að kerfið snúist einstaklingin sjálfan en ekki kerfið sjálft. En þá þarf auðvitað kaupandinn, sem ríkið, sem á að greiða fyrir þessu þjónustu, að vita hvað hann að kaupa fyrir. Og mér fannst ágætt að Birgir kom hér skýrt inn á það. Það auðvitað mjög mikilvægt að skilgreina það, alveg sama hvort sé að ræða sjálfstæðar stofnanir, einkaaðila eða ríkisreknar stofnanir. Við þurfum að vita hvað sú þjónusta kostar sem við erum að kaupa. Mér fannst líka mjög mikilvægur punktur sem kom hérna inn og ég held að við gleymum allt og oft þegar við erum að ræða heilbrigðismálin, mikilvægi lýðheilsu, bættra lýðheilsu og forvarna. Og þegar við horfum á aldurssamsetninguna og sjáum þær áskoranir sem bíða okkur á næstu árum, þá þetta auðvitað sá málaflokkur sem við eigum að leggja hvað mesta áherslu á. Við þurfum nefnilega að horfa á heildarkostnaðinn, það var líka komið ágætlega inn á það. Við eigum það til að vera að spara aurana og þá kallar það á aukin kostnað annars staðar í kerfinu. Og þetta held ég að sé svolítið kannski verkefni okkar framundan og vandamálin í hnotskurn, því ég byrjaði að segja að heilbrigðiskerfið gott, en skilvirknin ekki nægjanlega. Við erum of mikið að senda fólk á milli og dæmisagan Jón var átakanleg. Ég ætlaði líka aðeins að bara minna á það að við höfum hér sett upp velsældarhagkerfi mælikvarða inn í fjármálaáætlun okkar og við þurfum að horfa á það. Ríki og sveitarfélög þurfa að vera sammála og samstíga í sinni þjónustu. Það óþolandi að horfa til þess að þessi 2 stjórnsýslustig til að takast á það hvernig á að veita þjónustuna. Takk fyrir þetta, Bryndís. Þá það Helga Vala, hún þingmaður Samfylkingarinnar, gjörðu svo vel. Já, takk. 20 mínútur, var það ekki? Jú, það akkurat þannig. Já, við í Samfylkingunni, við erum býsna ákveðin í því hvað þarf að gera til þess að heilbrigðiskerfið okkar virki. Við þurfum í fyrsta lagi að fjármagna það af alvöru. Það vanfjármagnað og við þurfum að viðurkenna það. Og ríkisstjórnin þarf að viðurkenna það og við þurfum öll að vita að það að vanfjármagna heilbrigðiskerfið setur miklu meiri kostnað á aðra staði inn í kerfinu. Inn í félagslega kerfi, velferðarkerfi og út allt kerfið. Við verðum að átta okkur á því að við erum langt fyrir neðan OECD-ríkin þegar kemur að fjármagni inn í heilbrigðiskerfið, að láta fólk vera á röngum stað að bíða eftir þjónustu ofboðslega dýrt. Það bæði samfélagslega dýrt og efnahagslega dýrt. Heilbrigðisstefnan vissulega gott plagg, en það ekki verið að vinna eftir henni. Við þurfum að kostnaðargreina betur. Við þurfum að innleiða DRG-kerfið að öllu leyti inn á Landspítala og Sjúkrahúsið á Akureyri. Við þurfum að kostnaðargreina betur alla heilbrigðisþjónustu í kringum allt kerfið og af því að aðstofamaður heilbrigðisráðherra sagði hérna áðan að það væri auðvitað eitthvað galið að sveitarfélög gætu skilað hjúkrunarheimilum, en þá auðvitað líka galið að sveitarfélögum sé gert að taka fjármagn sem á að nota í aðra þjónustu við íbúa til þess að greiða fyrir lögbundna þjónustu ríkisins. Við verðum að hafa það í huga að rekstur hjúkrunarheimila á forræði ríkisins og það ekki eðlilegt að sveitarfélögin taki fjármagn sem þau geta notað í þjónustu við fatlaða eða aðra þjónustu við aldrað fólk til þess að niðurgreiða fyrir ríkið. Við þurfum að styrkja sjúkratryggingar Íslands til þess að hafa eftirlit með þjónustu, til þess að kostnaðargreina þjónustuna allt kerfið, af því að það ekki að eiga sér stað núna með fullnægjandi hætti, samanber hjúkrunarheimilin, af því að það kom fram í skýrslu Gylfa að það að efla eftirlit með heilbrigðisþjónustu, efla landlækni til þess að geta haft eftirlit, en í dag eru 4 starfsmenn í hlutastörfum við að hafa eftirlit með öllu heilbrigðiskerfi á Íslandi. Stóra málið að auka jöfnuð á Íslandi til heilsu og heilbrigðis. Það stóra málið, þar fjárfestingin. Þá það næst sósíalistaflokkurinn. Það Laufey Líndal Ólafsdóttir sem frambjóðandi þeirra. Gjörðu svo vel, Laufey. Já, góðan daginn. Það veit eiginlega ekki alveg hvar ég á að byrja, en við í sósíalistaflokknum höfum verið að tala að vinda ofan af nýfrjálshyggjunni og það eru margir sem skilja ekki alveg hvað við erum að meina með því, en ég held að nýfrjálshyggja sé hvergi sýnilegri á Íslandi heldur en í heilbrigðiskerfinu. Vegna þess að kerfið svo gegnsýrt af nýfrjálshyggju að það eiginlega bara, það ógerningur að takast á við þetta nema að vinda ofan af þeirri hugmyndafræði, sem einmitt þetta að markaðurinn geti einhvern veginn leyst heilsuvanda fólks. Það náttúrulega bara fáránlegt. Það eina sem að þessi stefna hefur gert að búa til svona þröskulda inn í kerfinu sem eru náttúrulega bara einfaldlega til þess að bara, ef ég á orðað eins og það að drepa fátækt fólk
útilokaða frá þjónustu og þetta mannréttindabrot og ég meina íslenska ríkið að stunda mannréttindabrot á fólki með því að útiloka það frá sjálfsagðri heilbrigðisþjónustu. Og þú veist, það þarf náttúrulega bara í fyrsta lagi, þú veist, að banna það, þú veist, það á ekki að vera boðlegt að fólk komi til læknis og fá ekki þjónustu af því að það getur ekki borgað. Og þú veist, af því að ég hef, eins og ég sagði áðan, unnið með fátæku fólki í mörg ár og hef verið í þessari stöðu sjálf og eiginlega í henni ennþá sjálf, þá þetta raunveruleiki sem bara kostar alveg ógeðslega mikið. Við erum bæði með veikt fólk sem fátækt, það veit ekki hvernig á að sjá sér fyrir mat út mánuðinn og þar að auki að glíma við heilsuvanda sem verður verri og verri vegna þess að það getur ekki leita sér fyrirbyggjandi úrræða og bara fast í bæði fátæktar og gildru sjúkdóma líka og svo líka eru þau stundum aðstandendur sem að þýðir að álagið alveg rosalega mikið og það þarf eiginlega bara að það verið að segja að það búið að draga úr greiðsluþáttöku, það þarf að afnema hana. Greiðsluþáttaka sjúklinga bara, þetta dauðagildra og hana þarf burt og við hjá Sósíalistaflokknum þetta okkar stefna. Takk fyrir þetta, Laufey. Þá það næst Framsóknarflokkurinn, fyrir hans hönd hér Jóhann Friðrik Friðriksson í Suðurkjördæmi, gjörðu svo vel. Já, ég vil nú bara byrja á því að þakka fyrir alveg frábæran dag og segja það að það mikið fagnaðarefni að við skulum vera að setja heilbrigðismál á dagskrá, loksins. Ég beðið eftir þessu lengi, þetta mér mikið hjartans mál og mér langar aðeins að fara yfir áherslur Framsóknarflokksins fyrir þessa kosningar varðandi heilbrigðismálum. Við þurfum nýja sýn í heilbrigðismálum. Við þurfum að taka á kerfinu með samvinnu og við þurfum að leiða fram það besta sem nú þegar til staðar. Við eigum að horfa á hvernig við höfum hort til málefna barna. Við eigum að fá alla að borðinu. Hér í dag hefur verið fjallar meðal annars mikið útgjöld, mismunandi rekstrarform og ekki síst heilsueflingu og forvarnir. Staðreyndin samt sú að við eyðum innan við 3% af öllum útgjöldum til heilbrigðismála til forvarna. Þar getum við gert miklu betur. Flokkarnir munu eflaust nefna margar lausnir á einstaka kössum innan kerfisins. Þannig hef ég séð íslenskt heilbrigðiskerfi þróast á undanförnum árum. Þess vegna þurfum við nýja sýn. Við þurfum að fara að horfa á heilbrigðismál frá því við fæðumst og þangað til við kveðjum þennan heim. Hvar eru þarfirnar og hvar getum við gripið inn í og hvernig getum við hort á einstaklinginn, þróast og dafna yfir sitt æviskeið og tryggja það að við höfum þjónustu á þeim tímum þegar eitthvað bjátar á. Framsókn vill fjárfesta í fólki. Það sem við erum að tala þar fyrst og fremst þessi sýn. Við sjáum aukna byrði lífstíðstengdra sjúkdóma, við sjáum hækkandi lífaldur þjóðarinnar og það okkar núna að bregðast við. Margt gott hefur verið gert en við þurfum að halda áfram og við þurfum að skoða kerfið út frá annarri nálgun en við höfum verið að gera hingað til. Mér langar aðeins að koma inn á lýðheilsuvísa örstutt, bara undir lokin. Lýðheilsuvísar eitthvað sem við þurfum að skoða og við þurfum að einbeita okkur að því að færa þjónustuna þangað þar sem að heilsan verst á Íslandi. Afsakið. Því sem að fram hefur komið, það Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir sem þingmaður Viðreisnar sem að nú... Ég held ég fengi follow-up sem þingmaður Framsóknarflokksins. Vertu velkomin. Nei, ég ætla að fá að passa það. Tek undir þegar sem komið fram hérna áðan og ég held að það hefði verið hjá Drífu að þegar öllu á botni hvolft og það snúast heilbrigðismálin daglegt líf fólks og þau snúast lífsgæði fólks. Mér langar til að segja eftir að hafa verið í framhaldsnámi í Bandaríkjunum og reyndar síðan alveg upp í Svíþjóð og þá ég óskaplega þakklátt fyrir það að það sé ekki átök það í íslenskum stjórnmálum að heilbrigðisþjónustan á að vera greidd af hinu opinbera og það sé skýr lína það. Ég held að einn af stóru lærdómum heimsfaraldursins sé sá að það þurfi að styrkja Landspítalann þannig að honum sé kleift að standa undir þeim geðkröfum sem við gerum til aðalspítala og sjúkrahús þjóðarinnar.
Þar tölum við fyrir að fjármögnun eigi að vera byggð á greiningum á þörf og greiningum á kostnaði, þannig að spítalanum séu færðar þær bjargir sem þörf á í stað þess að við séum föst í því að svona slumpa á tölur. Ég þeirrar skoðunar að samvinna í heilbrigðismálunum geti vel átt við. Við sá ágæta umfjöllun það frá BHM til dæmis að mér finnst einkarekstur af hálfu félagasamtaka vel eiga rétt á sig. Nefnum til dæmis SÁ í því sambandi við þekkjum ljósið, við þekkjum alls konar þjónustu sem að einkaaðilar eru þá þegar með og sinna bara með miklum ágætum. Allt með þeim formerkjum að þessi þjónusta á að vera greidd af hinu opinbera. Og þar held ég að sé farsælast að vera með þjónustusamninga. Að stóra svarið og stóra stefið sé að hið opinbera sé aðalleikarinn á sviðinu, en ég tek ekki undir það að allt framtak einkaaðila sé af hinu vonda. Ég sé það bara ekki þannig. Kannski nokkrir punktar í lokin. Það þetta leiðast ef okkar að þjónusta sé út frá þörf. Samþætting kerfa, samanber þessi dæmisaga á honum Jóni, og síðan held ég að sé mikil sóknarfæri ekki síst fyrir byggðir landsins í heilbrigðisþjónustu, að gefa henni færi á að vaksa og dafna. En heilbrigðisþjónusta, óháð efnahag og búsetu. Þá það næst Vinstri græn, það Ólafur Þór Gunnarsson, hann þingmaður VG, gjör svo vel. Já, takk, og mér langar að byrja á að þakka ASÍ og BSRB fyrir að setja heilbrigðismálin á dagskrá með þessum hætti og frábært málþing og jáfnvel enn betri fyrirlesarar. Og það minnir mig á það þegar ég hlustaði á Steinunni að sagan af Jóni var einmitt vakti mig svona aðeins það að það voru sögur af mönnum eins og Jóni sem var hluta því sem rak mig til að fara út í pólitík. Vegna þess að ég hef því miður oft séð þessa skjólstæðinga eins og Steinun sem hefur verið kastað á milli kerfa, sem hefur verið kastað á milli ráðuneyta, verið kastað á milli sveitarfélaga og kastað á milli stofnana. Og þessu þurfum við að breyta og gera það þá með þeim hætti að það sé algjörlega skýrt hver ber ábyrgð á hverjum, það sé algjörlega skýrt með hvað hægt á að fjármagna hlutina og Vinstri græn vilja efla hið opinbera heilbrigðiskerfi og við viljum tryggja það að rekstur heilbrigðisþjónustu í hagnaðarskyni sé ekki fjármagnaður með peningum ríkisins. Það algjört grundvallaratriði í okkar stefnu. Við viljum halda áfram að byggja upp Landspítalann vegna þess eins og hér hefur komið fram að þá dróum við lappirnar allt of lengi í því. Við vorum sennilega minnst okkur steinum 20 árum á sein að fara af stað að byggja þann spítala og við erum að sjá hluta afleiðingunum núna í þessum faraldri. Starfsfólki í heilbrigðiskerfinu hefur staðið sér frábærlega í faraldrinum en húsnæðið og afleiðingar vanrækslu þess hafa hins vegar ekki staðið sér eins vel. Við viljum halda áfram að lækka kostnaðarþátttöku sjúklinga og við höfum tekið stór skref í þá átt á þessu kjörtímabili en við viljum halda áfram. Við teljum að heilsugæslan eigi að vera algjörlega gjaldfrjáls og að þar eigum við að stíga mikilvæg skref og við viljum taka fleiri þjónustuþætti inn í heilsugæsluna að lokum öldrunarmál. Ég vil að skýrsla Halldórs S. Guðmundssonar stefnu í heilbrigðisþjónustu fyrir eldra fólk verði tekin upp sem og hleypa Pírötum að. Næst það Björn Leví Gunnarsson fyrir Pírata sem tekur til máls. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Stefnan Pírata hérna að standa vörðum opinbera kerfið, að það sé gjaldfrjálst all land og þar sé höfuðáhersla á réttindi sjúklinga. Til að klára það. Svo skulum við hafa það alveg í huga að hérna verið að tala að við verðum að vita hvað við erum að kaupa, að eins og sumir stjórnmálaflokkar hérna hafa ekki verið að stjórna því undanfarna áratugi. Vita það samt ekki ennþá. Það er alveg stórkostlega skrítið. Ég er búin að vera að spyrja þetta allt kjörtímabilið. Hvað kostar rekstur lögbundinna verkefna hérna? Hvernig sundurliðið þetta? Engar upplýsingar til þetta, ekki neitt. Þau hafa ekki hugmynd það. Það þýðir að við ofborgum til dæmis 16 milljarðar aukalega sem að koma allt í einu í nýja Landspítalann. Það stækkaði allt í einu 50.000 fermetra. Þetta er stórkostlega skrítið hvernig það staðið að þessum málum hérna af hendi hins opinbera. Og þetta fólki sem segir við verðum að vita hvað við erum að kaupa. Þetta rosalega skrítið. Núverandi kerfi afleiðing
þeirra stjórnvalda sem hafa verið hingað til. Og það merkilegt að skoða það. Fjárlög 2017 voru sett þegar var engin ríkisstjórn. Það var stjórnarkreppa í landinu, það var bara starfsstjórn, þingið sá fjármögnunina þá. Það eina árið á undanförnum árum sem að Landspítalinn hefur verið rekinn ekki í halla. Vandamálið að skortur á fjármögnun heilbrigðiskerfisins, vandamálið þar eru ríkisstjórnir, ekki þingið, heldur ríkisstjórnir. Það þælast alltaf fyrir einhvern veginn. Kom ekki með upplýsingar, þæla umræðina, einhvern skrítin hátt. Ég skilið ekki og ríkisstjórnin ætti að geta svarað þessu betur en þau veit ekki hvað þetta kostar. Ég bara svo óviðbúin eftir ég bara viðurkenna það að nú ég algjörlega slegin út á laginu. Takk fyrir þetta, Björn. Jæja, þá það Ég var líka fljót. Ég var líka fljót. Já, það réttlefi. Herðu, þá það flokkur fólksins. Það Ásthildur Lóa Þórsdóttir, Ásta Lóa. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Mér sýnist nú að hafa komið fram hérna að það sé lýðheilsumál að fólk fái 350.000 krónur skatta og skerðingarlaust og besta forvörd sem við getum beitt í heilsumálum þjóðarinnar. Við viljum hjá flokki fólksins náttúrulega biðlista í burt og það alveg númer 1, 2 og 3 og við viljum setja sjúklinga í forgang. Þeir virðast stundum gleyma þegar talað fráflæðisvanda og hvað annað, þetta eins og þetta séu tölur í Excel. Flokkur fólksins í raun ekkert sérstaklega fylgjandi einkavæðingu í heilbrigðiskerfinu en staðan engu síður eins og hún og hið opinbera kerfi bara ekki að valda hlutverki sínu. Og meðan svo þá í rauninni bara markmiðið að enginn á að þjást að óþurfi. Bara ekki neinn. Og á meðan, sem sagt, og fyrst að kerfið ekki annað þörfinni, þá annað hvort þurfum við að gefa alveg verulega bara helst í gær, og ég í rauninni ekkert endilega að sjá það gerast 1, 2 og 3, þannig að á meðan þá þurfum við að nýta kannski þjónustu einkaaðila, á meðan við erum að ná okkur úr þessum vanda. Að sjálfsögðu þarf að tryggja allir eigi jafnan aðgang þá að því. Og þar verður náttúrulega ríkið að koma inn í. Þannig við þurfum bara, sem sagt, síðan á landsbyggðin og þar ástandi bara víða algjörlega skelfilegt og þar viljum við náttúrulega að það sé nýttar allar þessar fullbúnu skurðstofur og tæki og allt þetta sem til og þá þarf að sjálfsögða að manna þær og sjá til þess að kjörin séu góð hvað það varðar og síðan náttúrulega bara, þú veist, það að konur get ekki eignast börn í heimabyggð náttúrulega bara algjörlega fyrir neðan allar hellur. Þetta bara eitthvað sem við verðum að gera eitthvað í. Hvað varðar aldraða? Bara staða þeirra bara skelfileg. Og ég hefða svolítið á tilfinningunni við gleymt svona verðmætamati okkar sem þjóðar þegar við tölum aldraða eins og þetta séu fiskibólur í dósi eða eitthvað þess að Takk fyrir. Fólk. Og mér langar aðeins, búin? Nei, búin. Búin, ok. Takk fyrir. Takk. Þá það síðastur en ekki sístur, Tómas Ellert Tómasson frá Miðflokknum. Gjörðu svo vel. Já, þakka þér fyrir. Gaman að vera komin hérna í frasapólitík heilbrigðismál og mér fróðlegt að hlusta á fulltrúa fjórflokksins hérna. En það sem að Miðflokkurinn náttúrulega leggur áherslu á eru forvarnir og eftirfylgni í heilbrigðiskerfinu. Sem sagt það að séu heilbrigðisskimanir séu fríar fyrir 40 ára eldri og það verður bara skipulaðar þannig. Og eins með eftirfylgni líka. Sko það fyrirsjáanlegur vandi og sjáum að það vandi að það stífla í kerfinu og vandinn staplast upp vegna þess að það vantar hjúkrunarheimili, það vantar að fjárfesta meira því að heilbrigðiskerfið ekki bara snýst ekki bara peninga, það snýst líka mönnun og fjárfestingar og fleira en pólitíkusar náttúrulega þrasa mest fjármunni í þetta. Það sem mjög fróðlegt að heyra áðan í Birgi þegar hann var að ræða það að það hefur gert stóra átak í heilbrigðismálum á þessu kjörtímabili og það hefur aldrei verið lagðir miklir fjármunir í kerfið. Það ætla ég að vona að sé ekki að leggja saman fjárfestingaféð sem fór bara í Landspítalann og rekstraféð því að það rangt að gera það. Og ef að staðan virkilega svo, eins og kom fram þar áðan,
að við Íslendingar séum engir eftirbátar Norðurlandaþjóða, af hverju eru allir þessir eldar þá kvikna inn í heilbrigðiskerfinu? Og ég spyr bara út í þennan sal, er það bara vegna þess að við erum þraskjöld þjóð eða er heilbrigðiskerfið í ólagi? Takk. Takk fyrir þetta. Ég lærði ekki reynslunni og var aftur óviðbúin að vera undir tímanum. Við þökkum fulltrúum flokkana fyrir að koma hér í dag og bregðast við því sem fram hefur komið. Og ég vona svo sannarlega að ykkar innlegg og viðbrögð við þessu muni aðstoða kjósendur við að taka ákvörðun þegar þeir koma í kjörklefana. En þið megið fara niður. Takk kærlega fyrir. Þá er að líða að lokum þessa málþings, en nú bið ég Sonju Ýr Þorbergsdóttir að koma hér á sviðið. Hún verður með stutt erindi og slítur síðan ráðstefnunni. Takk fyrir það, góðan daginn. Ég verð að fá að hrósa Kristínu Haupu fyrir meistarlega fundastjórn í lokin. Það er þetta mjög ósanngjarnt að biðja fólk sem er hvað eru 10 dagar í kosningar að segja frá sinni stefnu á 2 mínútum, en þetta var vel gert hjá öllum. Í þessari umræðu heilbrigðismálin þá held ég að byrjun á umræðinni verði alltaf að taka mið af því að heilbrigðiskerfið hefur verið fjársvelt og sætt niðurskurði frá síðustu aldamótum. Þetta er jafnvel lengra aftur heldur en við erum ofta að vísa til eingöngu frá hruni. Þetta er vegna stefnubreytingar sem má rekja lengra aftur í tímann. Og eins og margir eru búin að minnast einn á, og það verður ekki sagt nægilega oft, auðvitað sáum við það núna í heimsfaraldrinum hversu ótrúlega megnugt þetta kerfi er, og það er ekki síst að þakka starfsfólkinu sem hefur sýnt ótrúlega siglu og fagmennsku. En í stað þess að allir flokkar sammælist að halda áfram að styrkja heilbrigðiskerfið og sýna þetta þakklæti í verki, að þá deynir núna á heilbrigðisfólkinu umræða þjónustuvæðingu, niðurskurð, stjórnleysi og skort á skilvirkni. Við búum í markaðshagkerfi, ég held að þekkjum það, en norræna módelið sem við höfum byggt upp í okkar samfélagi, það grundvallast á opinberri almannaþjónustu. Það er enginn að mótmæla því að markaðurinn sjái þarfir fólks sem að byggja á raunverulegu vali. En markaðurinn mun ekki og á ekki að koma grundvallarþörfum fólks við að tryggja andlegt og líkamlegt heilbrigði. Þetta er ekki raunverulegt val og það á enginn að græða á neyð fólks. Hefur einhver staldrað við til að velta fyrir sér af hverju einkaaðilar með hagnaðardrifinn rekstur eru áhugasamir að auka hlutdeild sína í heilbrigðisþjónustunni? Ég man ekki til þess að hafa heyrt þessa spurningu lagða fram núna í umræðunum vegna kosningana, en í vor að þá flutti Marta C.B. Heli, og ég biðst velvirðingar á framburðunum, prófessor emeritus í félagsráðgjöf við Stokkhólms háskóla, erindi á fundi ASÍ og BSRB, og hún fór yfir rannsóknir sínar á áhrifum einkavæðingar öldrunarþjónustunnar í Svíþjóð. Þróunin þar, hún hefur leitt til hærri hlutdeildar, hagnaðardrifinna fyrirtækja og erlendra fjárfesta, og afleiðingin er verri þjónusta til tekjulegra eldra fólks og verri kjör starfsfólks, svona líkt og hefur verið komið inn á hérna í dag. Og Vivek talaði það fyrr í dag og sýndi með skýrum hætti að markmið hagnaðardrifinna rekstraraðila er ekki þjónustuvæðing, heldur aukin hagnaður til eigenda sinna, og þetta er hagnaður sem er gjarnan byggður á skuldsetningu og verri kjörum starfsfólks, og þetta er hagnaður sem endar oft í skattaskjólum. Þannig að ég held að við þurfum að spyrja okkur þeirra spurninga hvort að við viljum að örfáir einstaklingar, stórir, innlendir eða erlendir fjárfestar, græði á fólki sem að þarf á meðhöndlun að halda vegna sjúkdóma eða slysa. Við þurfum líka að spyrja okkur hvort það sé þannig sem við viljum fara með almannafé. Og er þetta þjónustuvæðingin sem að sumir stjórnmálaflokkar hafa talað fyrir hérna í aðdraganda kosninga?
Það komið núna fjöldi kannana í gegnum þó nokkur ár sem að sýna að almenningu vill að heilbrigðisþjónusta sé fjármögnuð á opinberu fé og rekin á opinberum aðilum. Þetta á við meiri hluta kjósenda allra flokka og það líka þess vegna ljóst að það rof á milli kjósenda og stefnu flestra stjórnmálaflokka þegar kemur að heilbrigðismálum. En áherslu stjórnmálana, þau einkennast að miklu leyti að mínum að það frösum og það minna fjallað það hvaða áhrif breytingar á kerfinu kunni að hafa á styrk þess og samhæfingarkraft. Þjónustu við mismunandi hópa sjúklinga eftir búsetu, eftir tekjum og eftir tegund sjúkdóma. Og það hefur enginn talað áhrif á starfsfólki í þessu samhengi, í aðdraganda kosninga þar að segja. Það þetta annað í dag. Starfsfólki sem hefur staðið vaktina í 1,5 ár til þess að tryggja að við sem samfélag komist heil í gegnum heimsfaraldur, það á einfaldlega betra skilið heldur en þetta. Þau sem að keppast núna atkvæði okkar, þau skulda almenningi raunveruleg svör það hvernig þau ætla að skipuleggja þjónustuna. Það sem við komum fram í dag og við ítrekað bent á að einkarekstur og útvistun tiltekinna verkefna heilbrigðisþjónustunnar ekki töfralausn. Stjórnunarkostnaður eykst, eftirlitið flókið og kostnaðarsamt og arðsemiskrafan leiðir til hærri kostnaðar. Þessi hækkun á endanum greidd úr sameiginlegum sjóðum okkar eða eykur kostnað fyrir einstaklinga. Það sem líka varhugavert í umræðunni út frá því að hún ekki tekin á dýptina að það geti einfaldlega leitt til þess að við vitum ekki hvert við erum að stefna. Og út frá því mjög mikilvægt að við tökum mun dýpra samtal og ákveðum hvert við viljum stefna af því að það ekki hægt að gera stórar breytingar á svona stóru kerfi án þess að liggi fyrir greining á áhrifum þess til langs tíma, mat á kostnaði og mat á áhrifum á notendur þjónustunnar og starfsfólk þess. Áður en ég slít þessu fundi, þá vil ég þakka öllum kærlega fyrir sem komu að undirbúningi og skipulagningu. Kæra þakka til fyrirlesarana, til fulltrúa stjórnmálaflokkana, starfsfólk ASÍ og BSRB, málþingstjóra, túlka og gesta í sal og á netinu og að lokum vil ég minna á að það nóg til og þjóðin kýs almannaþjónustu.